athi sizawuqala i-afternoon program ethi ngasebilanje yaseBhabhiloni. Sahlala phansi salila sakuyikhumbula. But I want to ask you a question this afternoon and say, ingabu hadi lakho uluthini na xa ufika ngasemlanjeni eBhabhiloni? I want to say to everyone who's here namhlanje, the time has come for us that noma sesingasemlanjeni yeBhabhiloni sizibona siqinisekile, it is the time to lift up ihadi zethu sikhumbule uYehova wakaSirayeli so that amandla ethu. Alright, sizawuqala ke i-afternoon yethu. Masiqale ngokucula. Ndicela abakhorista basethembekile phambi kwabantu baquthe i-platform. Noncedisa azobajoyina basithathe u-126 nengoma yokuvuka. Ndifuna simcule opha ezantsi edaku ave ephaya. Ndifuna simcule le roof ibe ngathi iyashukuma because we sing the songs of Zion. Amen. Sizawuqala ke ngoku iprogram. Ngicela abaqhubi bam bazapha ngaphambili ndibacelile. Andizanika i-transfer plus campaign ezulwini akukho fear plus izabi lizulu ngokwayo, so akukho mntu ne-ownership when we are in heaven ngoba sizawube sesisebukumkanini ngelamalili. Amen. Sizawuphakama ngesonke size asigqiba iphela umama uzokufa asivulele ngomthandazo acele izulu ukame kule ndawo xa sizawube sicula ingoma zasezini. Ulule
Yikho Thixo wethu kuyindlu bizwa igama lakho ngcwele. Oh, sisondeze kuwe mzali, sazi ukuthi umkhulu kubo ngamaxesha onke, kunjalo nje umkhulu ngodumiso. Sizizukulwana ngezizukulwana, silapha ke Thixo wethu, sicela ubukho bakho ungene phakathi kwethu. Siphithiphithi awusithandi, ndiyazi, ngoba wathi Bhabheli nesiphithiphithi. Bhabheli awuthandi Thixo wethu, basazi into basiphambi kobuso bakho ngeli xesha apha kule ndawo. Sinika uzuko nembeko kuwe, neengoma ke ezizakuculwa kule ndawo Thixo wethu zivakalise ezindlebeni nasezintliziyweni zethu. Sazi into basidumisa wena, sizubisa wena ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Siyabulela Thixo wethu, siyakubulela mzali ngakho konke osenzele kona, sisibona sisaphila. Nkosi mnini wento zonke sinikela kuwe ke ngoku, sithemba into yoba uzasikhokhela singakhokhelwa ngumuntu, kodwa sikhokhelwe nguwe nomoya wakho ingcwele ngenxa kaYesu Kristu inkosi yethu eyasifela yabuya yavuka, ebuyayo kwakho izosithatha kuwo lo mhlaba. Ewe, amen. Amen. Enkosi mama uzokufa. Enkosi to my choristers. Ngeli xesha I want to check ikwaya negroup sezikhoyo. Lo gama ndizichekisha Bramex, ndicela usondele. Alright, ndikhangela ukuba uLuyehobongwana ukhona endlini. Ndizawuqala ngesolo. uLuyehobongwana ukhona endlini? Ukhona. Uphi makawezishisana? Okay. Ndicela ukukhangela ukuba ubuhle maqhashu ukhona endlini? Akekho ma, Nkosi. Usisi Yvonne, asizuziqala uqaleni ke ezikaziva isolo. Usisi Yvonne ukhona endlini? Alright. Ndizawucela ke ezisolo zizawutshayelela ezikhwayazi ndizawuzibiza. Ndicela ukutshekisha iThembelihle Choir ikhona endlini? Yes. Ikhanya Choir ikhona endlini? Yes. iNU9 Choir ikhona endlini? Yes. iPhakama Church Choir ikhona endlini? Yes. Ingabi Fearplus Choir ikhona endlini? Yes. Alright. Ingabi khona ichoir endingayibizanga ekhoyo? Bendisanothe ezi endicinga uba ndizibonile uba ikhona. Ukuba ikhona endingayibizanga esele ifikile, ndicela uzondikrweka. Ane? Isekhona mos le group ibisigcinile kusasa, ane? Alright. Bramex, ndicela uzobetha u-185. Ndicela uzosiculisela u-185. Xa egqiba uBramex ukumculisa, Bramex, it's a resurrection day. Tizapha yeni sonele sizawucula u-185 ngoba ndibona umawawa. Ukumawawa Bramex nomawawa ndicela nize ngaphambili. Uqala andimxananga kudala ndibekavela utshonela. Amen. Sitsho futhi sizawucula ngoku uba ndibizera ngoku ifuna laa ngoku bethunani asizungcola sizocula. Mamelani ke sinakho ukucula sonke, but there's one thing that we can't do together. Yile basithethe sonke. Ndicela ke ndifuna mawawa ndicela unyukele apha ngasentsha. Sizawucula laa ngokumthandayo. Khani sikhoriste. Sidlala ngokhoriste ngoba kufuneka kuthi qatha. Xa sicula ingoma kufuneka kuthi qathizo. Ngoba xa singena ezulwini sizawungena ngengoma. Ngoba sizakwenza abatsha. Asikwazi ke ukuba singayiqali apha emhlabeni. Mawa, khawuthi sitsho. 1-8. Ngeyure singayazi.
Ngeyore sengaya Yazinkosi yovela Nkosi elwa imiqondiso ukufika kwakhe Elithindele nani Ngeyore asiya Uyeza asilungile uyeza haleluya haleluya uyeza okokuba uyazi uyichule njani na laa ngoma esiza kuyichula ethi ifanele xa ezawusuka mabuyiva ndicela ukhawuleza unye ndizobiza ikhwaya ngakona okay. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. Oh, that dear Lamb of God, so despised
attraction for me. Oh, that dear Lamb of God, so despised by the world, for the world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Sabajike sibili. Throw out the lifeline across that dark way. There is a brother whom someone should save. Somebody's brother. Oh, who then will dare to throw out the lifeline his peril to share? Throw out the lifeline. Throw out the lifeline. Someone is drifting away. Throw out the lifeline. Throw out the lifeline. Someone is sinking today. Throw out the lifeline with hands quick and strong. Why do you tarry? Why linger so long? See, he is sinking. Oh, hasten today and out with the lifeboat. Away then away. Throw out the lifeline. Throw out the lifeline. Someone is drifting away. Throw out the lifeline. Throw out the lifeline. Someone is sinking
Someone is drifting away. Throw out the lifeline. Throw out the lifeline. Someone is sinking Alright, bebethayelela ke okokuba kuzawuqalisa ikhwaya. Ndicela ke uSima uBhutmandla xa ndigqiba bezawubiza ezikhwaya nge-chorus. Ikhwaya yokuqala endiza kuyicela izawube iyikhanya. Immediately xa igqiba, so xa ndihlala phantsi befaka i-chorus, ikhanya iza ngaphambili thatha istage. Ndicela ke ikhwaya xa zisiza apha zingabi apha ezantsi, mazimele apha phezulu kule ndawo endikuyo. Then ke mhlawumbi dipenda ke kubukhulu bekhwaya, abanye bame kwesi step, abanye bame kwesiya. Izawuba ikhanya ize ilandelwe end line. Amen. Sibasise kude. Amen. Andikaphakami ngelo xesha, andizuphakama. Zawubiza ikhanya, ndicele i-NU9, and then in praise immediately after i-NU9 ingene. Then xa igqiba in praise, umama uTebe asikhokele ngo-2:42 wazithwala izolo, ngo-3:42 wazithwala izolo. Asike. Amen. God is good and all the time. Ikhanya izawufika kutshisa apha ngaphambili. Izawufika kunjani? Sayitshisa ngo-number 53. Oh moya oyingcwele. Oh moya. Sorry. Oh moya oyingcwele. Sekuka tulingile sonke ngesandla siholele thina bahambi apha othingiweyo bonga ngelizwi elilodwa elithi angiza ndakukusayeka wesokobo wena mhlobo wene ukuthetha Bye.
Masala, masambe, masambeni, masala, masambe, siye kaya Jesus. Suri, masala, masambe, masambeni, masala, masambe, siye kaya Jesus. Long
Evangeli macha Diasikondisa Diasikeza Desolesite Sin Evangeli macha Diasikondisa Diasikeza Desolesite Apuntonoita Eka unoita Tumpapati Erivage Yeshua Kumono Katulaya Kumono Katulaya Erivage Yeshua Sinevangeli Macha uba uphanga semva uthi xa ujongile ngathi kugcwele ikhona iphiko elilapha ubona yonke le nto yenza. There is a wing this side. Ikhona iwing lapha. Siyacela manje xa irow yakho uyibone ngathi unespace sondelelane kwenzela masingene If there are nzolo. spaces in your row, tell us we put people in the in place. Even praise. Ngabantwana abancinci. Oh man, does not tata no mama babo. Yeah, man, no, I think very soon at the Cup. It's October. Bazabheke Cup. And yes, again, but ni njengabazali babo iyawubakweca ubone kungenza njani into ethi nihambe kakuhle. Uyayibona nto? Please, impress. Thank you. My
sizawuthatha ikwaya ezilandelayo. Ndivumele ndithi uba ukhona enye yesermon ezindiphilisayo yile yomculo. Ndiva into okokubana itsho kamnandi, ihle ngomchathazo. Umama uTebe uzawundibizela, uzamhlabela le-342 endibizela ithemba elihle. Lisuka ithemba elihle, iphakame iphakama. Xa kusuka ithemba elihle, inyakama iphakama, iphakama ithatha istage. Ze xa igqiba osingayo bame kweli qoka. And then xa isuka ifiye plus, ndimcela umama Mabophe asilidishe ngo-340 encediswa nguwe. Ya, sizawudibanisa ngoku abantu ababhexesha. Yazi uba kuzawuba mnandi. Kuthe xa kulezi khwaya ndanomgonyo xa singena kulaa masango isitsho laa ngoma. Uthini mama uTebe? Wazithwali
sasingekhohlulwa okokuba sibe zi-district. Sasisele siyicombine sonke silibali. Olu suku lucingisa one of the songs ezakhe zaculwa kule ndawo ethi ingumangaliso umsebenzi kathi. Ngenxa yaloo nto, phambi kokuba ndibizele ekhwaya yaseFear Plus, ndivumele ndithi khawuze in praise uzokutshayelela ndijikiza into ngoku. Xa igqiba i-in praise iphakame iFear Plus izothatha eliqonga. Xa igqiba iFear Plus umama bophe abhexeshe u-3/4 ebiza zonke ikhwaya ngoba qho ezazisweni sukela oko ndingaculi kulo nyaka kumane kusithiwa ngecawa andiculi kulo nyaka ngoba ndingumakhulu uba uyazi loo nto. So qho ngecawa kumane kusithiwa ngo-1 makubhekwe ekhaya. Ndonqena ke ithi kanti ayicaci into eyenziwe ekhaya. Ndilungisela nokuthi noba ubungayazi okokuba ubhekwe Bloemfontein, ukuba ubungayazi okokuba Bloemfontein le district izawumelwa ngobani, akuzukhwela bandla, uzawukhwela amabandla e-district ePi North. Uzawunyanzeleka okokubana thina bangakwazi ukucula bakwazi ukuthandaza, sikwazi okokuba sibagcine emthandazweni bayofika eBloemfontein. Uthini in praise bankuba ndikhule bantwana ligodile ndingatsho kulala. Zulu
amagama eqinisa imamabo ilungisela into bezibukhaya zizoyitsho. Oh Yesu, oh yasibi, sasina ini sayo, oh usite, isamu, tilandele, isamu, tilandele, isamu. God is good all the time. And all the time. All right. Ikwaya lena sibona phambi kwethu i-district choir. Being not district choir, ndiva mos ngaphandle kwa. Okay. All right. Being not district choir. Bacelile ke as i-music coordinator ye North ubana ndiba introduce. Sinohambo bazali oluya eBloemfontein. Sinohambo oluya eBloemfontein for September from the 24th until the 27th. So kucelwa ibandla this is supported ngemithandazo and also ngepresence zenu kwikwaya. Go 1
every Sunday, siya practice eKhanya Church. So everyone who is interested, please siyacela sicela ukukhobeni. Kwenze bana le kwaya iyomela iPhilo eBloemfontein. And luckily for us, sesi-registration. So siya happy Bloemfontein. So please support us as much as possible so that if all uhambo lwethu lokuya eBloemfontein lube possible. Enkosi kakhulu.
LU9 ilungiselela ukuthatha istage. Umuntu wase-PE North. Yeah. NgoSeptember. This district izawumela. Yeah. Ndivumelani ke ndithi kule first week kaJuly siqala ikota. Xa siyiqala sidla ngoyiqala ngozilo nomthandazo. Wena usikelelwe ngokuthandaza. Remember them. Imithandazo yethu xa sithandazela abantu abaculayo yindoba uThixo abagcine, because in this ministry yomculo uSathana but funeke sibagcine ngethala lomthandazo that nabo ebebesele betyhafile bavuseleleke. Masingabi nomona that thina sikwazi ucula but ithemba lam lisekuthini xa kuYesu nam ndiza kumcula ngathi. Okwesibili, xa singayi eBloemfontein singengabo abathandazi noba ungwaseMotherwell nawe lo myalezo ufumane. Ndiyafuna ukuthi le ministry iqhutywa yinkonzo yezonikela. Kusenoba kukho umuntu ocula kula kwaya ngoba uphiwe nguThixo but akanazo impiko zoyofika eBloemfontein. Owamsebenzi ngokuThixo undiphile akaniphanga ilizwi lokuba ndicule but undiphile ilizwi lempiko. Masibabhabhise babhabhe. So xa unikela uzawunikela pha kwi-PLC kula account ye-PLC siza kuyifumana. Usawugqiba umnikelo wakho xa ufaka kula account uthi for the choir to Bloemfontein. That's your reference. Amen. Over to you, LU9. Alinamuwela nje LU9. I mean M17 lizowuphotha apha. Nizawuthatha zimbini xa besuka ndicela ithembe elihle ibethe 1. Xa isuka ndibize iphakama izothi 1 so that lo gama xa uGramex ujikela egumbini xa ihlala phansi iphakama ikhanya izawuphakamisa uGramex siphinde sibize icombine sawuhlala phansi. Yes,
Phakamisa iphakama. Othembelile. Senjenje ngokuphakamisa ithembelile ngekhorasi. uYesu nobubelenga, uYesu nobubelenga, unobubele, uYesu nobubelenga, uYesu nobubelenga, uYesu nobubelenga, Wangithathala, wangibekana, wangithathala, wangibekana, wangisusana, wangibekana, unobubele, wangithathala, wangibekana, wangithathala, wangibekana, wangisusana. Gitamaya, Giteso, Gitamaya, Giteso, Hare, Hare, utshaba ixesha and siphila kumaxesha anjena ngama befakile andifuni kugxothwa FA Plus ngoba ke membership yam selapha sinekhaya nam bendilibele elilapha eSoweto ngomso siyanxaka ekufuneka siyowuvala kuyo ngenxa yaloo kuba bengekho umlenze ongenadolo bekumele iMotherwell ibethe 2 logama balapha ebumelwaneni benothathu 1 qha emva koko sikhawuleze ikitha So I face an unknown future.
Unalo yini kodwa, unalo yini na, unalo yini na, itulalo. Unalo yini kodwa, unalo ithuba lokuthanda, ithuba lokuthandaza, elokuthandaza, elokuthandaza, ithuba lokuthandaza. God is good and all the time. Yeah, but not what? I was expecting. And the thing was, German can't have but it seems as if I'm on it. Announcement immediately emva kwam ndiyayicela ikhanya sizubiza ngabo ngayisonde lusapho laseVier Plus Bramex ukuyakwazi uzawusikhapha siyomvala kwanumber 14 eMaqhina Street. Vier Plus asikwazi ke ukuthetha sonke. Ndizanilinda abantu. Nalapho uLwezi kathula please. Alright. Vier Plus. Xa
emva kokuba igqibile ukucula le kwaya izawuma kule ndawo ime kuyo ingasuki xa liphela iculo. Asukume uMamutele, ndizamgcinisa le mayiki xa ndisuka apha, asivalele ngomthandazo sizokundulelana sinoxolo. Ungasikhapha ngeBramex ukuba unakho. Siya kwa-14 eMaqhina. Kananjalo bandla baseFiepla siyacela okokuba by 7:45 ngomso, by 7:45 ngomso sibe sikwela khaya xa bezawujamelana ne-coffin yonyana wakhe. Over to you, Khaya. Namhlanje siva inxalisa zezulu, siva intshumayelo eziphakamileyo, siva uncuthu lomculo Thixo wethu. Siyabulela ke Nkosi ngomsindleko wakho, siyabulela ke Nkosi ngoba noThixo njengawe Thixo wethu.
ngoba Thixo wena uyasithanda, uthanda nomoni Thixo wethu. Sincede ke Thixo wethu, uhlala nathi ungashili umzuzwana. Naxa sizawahlukana emva kwedinara nje Thixo wethu, sizawuya Nkosi kwindawo ezahlukeneyo. Sincede Thixo wethu uze sifike emakhaya siphephile. Kungabikho namnye ekwakuthiwa Nkosi akafikanga ekhaya Thixo wethu ngenxa yongendawo. Sithembele ke Nkosi ngawakho amandla. Sesihamba endleleni asibi naxhala, ngoba Thixo wethu uthe amaxhala wethu masiwaphose kuwe, ngoba wena usikhathalele Thixo wethu. Hlala nathi ke Nkosi ungashili umzuzwana. Sibulela Nkosi kwikwayara zonke elezosivisa uncuthu lomculo Thixo wethu. Siyabulela Nkosi. Sibulela Nkosi nangebandla lethu laseFearplus elithe lacinga into yokubana mayikhe sonwabele umculo namhlanje. Sithe Nkosi mzali, sithe Nkosi Thixo wethu, sincede ke Thixo wethu, uhlale nathi ungasashiyi. Siyacela ke Nkosi ezinto, sicela kwamele uxola kwamatyala wethu ngalo wasifelayo uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.